Амма Аччыгыйа кэрэ хабааһыта Дьиэ таһа чалбаҕынан килэйэн, киһи этэрбэһэ баллайа сытыйар буолан турар. Кыһыны быһа кыскыардаах тымныы киһини-сүөһүнү кымньыылара уурайан, күн уһаан, сылыйан, билигин бары холку, сымнаҕас баайытык сылдьаллар. Оннооҕор сүөһү майгына тупсубукка дылы. Кыһын ынахтар далга тоҥон туран, кыра таһаҕастары итиннэ-манна дьордьорутан, муостарыгар бэргэһэ оҥостоллоро тохтоон, бары дал иһигэр кэбинэн кээдьэһэн тураллар. Балаҕан сыбаҕа кууран, кыым түстэр эрэ буруолаабытынан барар. Хата онуоха дьиэлээхтэр кыһамматтар, инчэҕэйигэр тиийэн умулларын билэллэр. Кэбигирэй Миитэрэй хаар баарын өрүсүһэн отун тобоҕун чөкчөтөн тиэйэн аҕалан баран, дьиэтигэр киирэн чэйдии олорор. Ойоҕо Боккуойа этэрбэс тигэ олорон, иннэтинэн сөмүйэтин дьөлө анньан бэйэтэ даҕаны онтукатын оборо-оборо киҥэ-наара холлон олороохтуур. Кыра уол Байбал аҕатын ньилбэгэр олорон, ньуосканан остуолу кырбыы-кырбыы бүлүүһэҕэ кутан биэрбит чэйи иһэр. Аҕаа, ийэм үүт биэрбэт, тукаам, хантан ылан биэриэй? Дьэ, алакаайы иһинньээн эрэр, сотору үүт биэриэҕэ. Боккуойа туран долбууртан быыкаайык лэппиэскэ дуомун аҕалан остуолга тоһоҕур гына бырахта. Үүппүт да суох, чэйбит эмиэ бэстилиэнэйин куппутум. Хайа, миэхэ ордор, эн эрэ айаххыттан күөх өтүүнүө буоллаҕай, Бурдукпут бу киэһэ сиир нэһиилэ хаалла, хайдах аһаан олоробут, эр киһи курдук, ээ түксү, хантан буллараары гынаҕын инньэ диэн уора барыам дуо, Миитэрэй ситэ типпэккэ бырдьаһан саҥарда: «Уор, күтүр туой уорарын өттөйөр буоллаҕа үһү, Боккуойа дьэ хабысхата тохтоло суох кутан барда эбээт» Кини араатарыттан дьиэ эргиннээх оппото, Манна ханнык эрэ Мэхээлэ оҕонньортон ханнык эрэ Дьөгүөр аны сайын от охсон биэрэргэ бурдук ылбыта эмиэ ахтылынна. Миитэрэй бу кыһын 10 муунта бурдукка быһах атыыласпыт айдаана эмиэ күөрэйдэ. Бу быһаҕынан тугу даҕаны сулуйан сиир суоҕа, кини туохха даҕаны туһата суоҕа, барыта тарбаҕынан аахпыт курдук ыйылынна. Ханнык эрэ киһи былырыын оҕустарын түөһүн аҥарын ылан баран, быйыл бурдуктаах буолан кинилэр диэки хайыспат буолта эмиэ умнуллубата. Кэбигирэй Миитэрэй дөрүн-дөрүн тыл кыбытан буойа-хаайа хаҥаран кэбиһээри канаахтаабыта хантан сатаныай, уота арыынан умуруорбут суоҕа. Боккуойа дьэ эбии сэтэрэн уоҕуран истэбэт, доҕоор. Миитэрэй былыргы үйэҕэ өлөн хаалбыт аҕата даҕаны сүгүн сыппата. Кини сүрэҕэ суоҕа, ханнык эрэ Лэпсэй диэҥҥэ ойоҕун сонун уоран ылан хаартыга сүүйтэрэн кэбиспитэ, өйдөнөн ырытыллан оҕуста. Көлөнү сүгүн көлүммэккэ айыллыбыт дьон буоланнар, үс сыллааҕыта биир кунаны Миитэрэй көлүнэн бара кэлэн баран сойута баайбытын киппиэннээх хара маҥаас атыыр оҕустара кэлэн кэйэн өлөрбүтэ биир хос бэлиэтэннэ. Былырыын үөннээн сиэн адьынаары балыктаан мадьайа сылдьан, ууга умса түһэн Миитэрэй баҕайы таҥаһын сытытан баран куурда уурбутун, үрүк-түрүк тордох ыстаада болотунар баахыны күрдьүгэс тараах тыһаҕас кэлэн сиэн кээспитэ таарыллан ааста. Оо, үксүн даа, үксүн, Кэбигирэй Миитэрэй истэ сатаан баран тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу таһырдьа тахсан барда, атахха биллэрдэ. Миитэрэй кыбыытыгар тиийэн били чохчооһун отун сыыһын таҥнаран эрдэҕинэ, илин арыы тыа суолунан биир ыҥыыр аттаах киһи нэлэтэн иһэр этэ. Онтон отун сайылаан сыарҕатыгар туора уурталаабыт сэрии мастарын хомуйан, күрүөҕэ өйүү уурталаары илдьэн иһэн, от сыатыттан халты тэбинэн Миитэрэй тиэрэ таһылла түстэ. Кыбынан иһэр мастары күөрэ-лаҥкы бардылар да, уҥа хараҕар уот күлүм гынарга дылы гынна. Соһуйбут курдук хараҕын саба туттубутунан туора эккирээн эрдэҕинэ кыбыы айаҕын диэкиттэн «Көр эрэ, көр, Миитэрэй түөрэҕэ олордо» дии-дии киһи саҥата күлэн алларастаата. Миитэрэй дэҥнээбит хараҕын саба туттубутунан хаҥас хараҕынан көрбүтэ, Мооһой Көстөкүүн атыттан түһэн эрэр эбит. Көстөкүүн чугаһаан кэлэн эттэ: «Дорообо, Миитэрэй, хайа бу билиҥҥэ дылы от тиэйэр эбиккин дуу? Хайа доҕоор, хараххын бу туохха өлөрдүҥ?» «Ити маска таарыйтардым, бу хаары былдьасыһан отум тобоҕун тиэйэн кэллим». Сээкэй дьиэ эргинин ону-маны кэпсэппэхтээн табахтаан баран Көстөкүүн эттэ: «Миитэрээй, бу мин били кыра ыһылгыларым үөрүн көрө сылдьан таарыйдым», мичээрдээбитинэн хамсатын күлүн тэбээн тобугуратта, онтон тииһин быыһынан силлээн чыргыннарда. «Мин эйиэхэ кэлбит наадам диэн маннык. Ити мин дьиэм илин өттүнээҕи томторго хаппыт кыра тиит баарын көрөрүҥ эбитэ буолуо дии. Итиннэ мин уолум Миитээ куруук оонньуур сирэ. Онон мин хайдах эрэ ити тиит тиити абааһы көрө саныыбын. Ону эн кэрдэн биэриэҥ этэ дуу? Тыый, көбүс доҕор, ол кэрэҕэ дуо? Эмиэ туох буолуой? Охторон уматан кэбистэргин балачча хамнаһы да биэриэм этэ. Суох-суох доҕоор, ама мин буолтум иһин. Ээ, буоллаҕа, Көстөкүүн атын диэки хаампытынан барда. Ити иккэрдигэр Миитэрэй чэй табах баранан ойоҕо кыыһырбытын өйдүү оҕуста, төһөнү биэриэ эбитэ буолла диэн санаа көтөн түстэ. Оттон бэйэ мин кыһалҕаттан охторорбун хотун эдьиий билээ ини диэн уоскутуна санаата. Эргиллэ хайыһан көрбөтө Көстөкүүн атын сүөрэн миинээри турар эбит. Көстөкүүн, бэйи эрэ, тохтоо, диэн баран, куһаҕан баайытык уоһун ханньаччы тутта мичээрдээбитэ буолла. Анарааҥҥыта тохтоон, туох баарый доҕоор, диэн дьиппиэрбит куолаһынан саҥарда. Эн төһөнү биэриэҥ этэй, кыратык дьулайа саныыбын да. Чэ бар сиэ, чэй аҥарын биэриэм. Ээй, биир уонча муунта бурдукта эбээт доҕоор, Төһө эмэ өр кэпсэтэн, барытын хаччынан ааҕан, ол уон муунта бурдугу ыстахха бэйэтэ уон буут бурдук үүнэрин суоттаан-сордоон баран Көстөкүүн сөбүлэнэн Миитэрэй сарсын барыах буолла. Хассыҥҥытыгар туран ханна барарын ойоҕор эппэккэ Миитэрэй сүгэтин кыбынан эрдэ тахсан барда. Мооһой Көстөкүүннээх сайылыктарыгар кэлбитэ им-ньим баҕайы. Үрүҥ дьиэ түннүгүн уурбуттара хайдах эрэ киһи хаамтаҕын аайы хараарыҥнаан долгуннанан көстөр. Үс сэргэ турарыттан биирдэригэр мэкчиргэ баҕайы моонньо суох баһа эргичиҥнии, хараҕа эрилиҥнии олорор. Миитэрэй оҕуруот ыксатынан ааһан дьулуруйан, били маһыгар тиийэн тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу тула хаамта. Кини бэйэтэ санаа булан атаҕастаабатаҕын, кыһалҕалааҕы кыһайан кэттэрэн эрэллэрин этэн, бии маһын тула эргийэ сылдьан ааттаста. Илин диэки хайыһан киһи көрбөтөр диэх курдук, илиитин тарбахтарын такыччы тутан кириэстэнэн кэбистэ. Сүгэтин иккитэ ыараҥнатан баран, тиитин охсон саайаат түргэн баайдык сулбу тардан ылан, тугу эрэ иһиллиир быһыынан тура түстэ. Онтон бокуойа суох кэрдэн киирэн барда. Кини санаатыгар маһа ордук кытаанахха, оҕустаҕын аайы тимир курдук чаҥыргыырга үгэтин олуга ордук ыраах ыстанарга дылы буолар. Онтон тиитэ иҥиэттэн баран, көнөн ылыытыгар сүр баҕайытык хачыгыраата. Миитэрэ куйахата күүрдэ, иэнэ татта. Онтон синим биир диэбит курдук бокуойа суох кэрдэн истэ, маһа икки сиэҕэ иититтэн сүһүөх ылыммакка бачыгыраабытынан охтон түстэ. Хаппыт мутук кумаланан ыраах бырдаҥалаата. Дьон сайылыкка тахсыбыттара өр буолбут. Тыа мутукчата ситэн, хойдон, айылҕа күөх унаарынан киэркэйбит. Дьахталлар күнүскүлэрин ыан ыыппыт ынахтара кутуруктарын хоруччу туттан тигээччилээн дэһигэрэһэн, харахтарын үүтэ көстүбэккэ, маска өтөрү түһүөх курдук сырыстылар. Титиик түптэтигэр таттаран, атыыр үөрэ сылгылар харахтарын өлбөөдүччү көрөн баран, бүгүйэхтээн кэҕийэ турдулар. Ханна эрэ ааһан эрэр киһиттэн тураах уйатын көмүскээн айдаарар, кураан буолан аһыҥа кыната кууран ыраах баҕайы көтөн сырдыргыыр. Сырылаан дьэ, куйаас да куйаас. Кэбигирэй Миитэрэй Мооһой сайылыгар саһаан кэрдэ хайыта турар. Аттыгар үс саһаан маһы кыстаан кэбиспитэ, биир сиргэ икки тиит икки ардыгар кыстанан турар. Мутуктарын чөмөхтө төлөөбүтэ, хагдарыйбыт мутукчанан саһаран үллэһитэр. Миитэрэй били дэлби түһэригэр хараҕын маска таарыйбыта, кэрэҕи кэрдэн тириппитигэр соллурҕаан, хараҕа сарсыныгар соххоччу иһэн тахсыбыта. Онон хас уон хонугу мэлдьи сытан баран турбута аҕыйах хоммута. Билигин да былаатынан саба баана сылдьарыгар көлөһүнэ киирэн тулуппат. Маһын хайыппахтаан баран Миитэрэй тохтуу түһэн, Саһаанын аттыгар болтуотун төҥүргэскэ уурбутуттан табах ылан хамсаҕа уурда. Испиискэтигэр аҕыйах мас хаалбыт. Бэрт сэрэҕинэн табаҕын уматан баран испиискэтин кэннинэн элиттэ. Табаҕын уматынаат, эмиэ кэлэн маһын тоҥсуйбутунан барда. Сотору оҕус кэннин диэки күлүбүрэс тыас иһилиннэ. Хайыһан көрбүтэ, хаппыт мутукчатыгар уот баран сиэн күлүбүрэтэн ахан эрэр эбит. Миитэрэй тугу барытын умнан кэбистэ, сүгэтин туора илгэн кэбистэ уонна астанан тиийэн уот салыахча буолан эрдэҕинэ, болтуотун үрдүгэр түсүһэн ыраах элиттэ. Уотун тула сүүрбэхтээтэ, хайдах даҕаны өрүһүйэр кыах суох буолла. Хаппыт мутукчаны сиир уот күүһэ дэлэтэ дуо, сүр баҕайы өрүтэ үөмэхтиир кытыастар. Миитэрэй мас ылан чөмөхтөммүт мутугун үрэйэргэ барда, онтуката хата сэксэҥнэттэҕин аайы уота дьэ эбии күүһүрэн кытыастар. Бу курдук дьаабылана сылдьан, сирэйэ соҕотохто аһый гынаат, баттаҕа сырылыы түстэ. Миитэрэй ханна да баартын билбэккэ хаалла. Төһө өр буолта буолла, биирдэ өйдөнөн кэлбитэ аҥар илиитинэн хараҕын саба туттан, аҥар илиитинэн төбөтүн харбанан баран, сөһүргэстээн олорор эбит. Хараҕын сэрэҕинэн сэгэтэн көрбүтэ, хаҥас, өлүөр хараҕа туман курдугунан ыйдаҥардан көрөр. Уруккуттан ыалдьар хараҕа букатын халтаһатын да хамсаттарбат. Уота тиит мутукчатын баратан инчэҕэйигэр тиийэ намтаан эрэр. Саһаана кыратык кэриэрбит эрэ. Миитэрэй туран, сүгэтин булан, маһын кэрдэн көрөөрү гыммыта, баһа ыаҕастаах уу курдук дьалкаҥнас. Аргыый аҕай болтуотун кэтэн хаста да чаанньыгар уу баһан таһааран, саһаан хардаҕастарын быыһыгар бырдьыгыныы умуллан эрэр уокка кутта. Сүгэтин кыбынан, хаппыт титириги тосту үктээн ылан тайахтанан дьиэтигэр барда. Дьиэтигэр кэлээт Миитэрэй сытта. Хараҕын ыарыыта түүнү быһа тулуппата. Нөҥүө сарсыардатыгар дьон турбутун кэннэ кыратык нуктуу түһэн баран, туран хараҕын сабааммыт былаатын сүөрбүтэ, тугу даҕаны көрбөт буолбут этэ. Арай хараҕын туһунан илиитин хамсаттаҕына, бутумах кыһыл ортотугар туох эрэ хара элэҥнииргэ дылы этэ. Ойуун аҕалын ойууннатан муҥнаммыта, ол күтүр салыы-салыы дьүһүлэммитэ, онтон ыарыыта ордук бэргээбитэ. Кини күн сырдыгын, мастыы сылдьан уокка халатыар диэри хаҥас хараҕынан кэриэһин көрбүт эбит. Күн сырдыга кэрэтин эриэхсит. Аҕыйах сыл буолан баран Миитэрэй били үүт көрдүүр оҕотун сирдьиттэнэн, ыалы кэрийэн бурдук көрдөһө сылдьарын көрсүбүт. Тукаам, үөрэхтээххэ холунан абааһы эҥин суох диэҥҥин куһаҕан кыылы маһы-оту тыыппат буол, мин бу кэбилэнэн хаалбытым диэхтээбит. Бу айылаах буолтун барытын кэрэх абааһытыгар балыйан сылдьаахтыыра. Дьиҥнээх абааһы баай, кини үлэтэ буоларын сэрэйээхтээбэт этэ. Сотору уолуҥ сэрэйиэ, ону ааһан билиэ, билэн утары охсуһан кыайыа.